Thank you, Pastor V. Siyabonga kakhulu balaleli emakhaya. Kuphi nakuphi, labanye basetindleleni, njengoba sashilo umfundisi ukuthi labanye balapha eMbombela ngendzaba yebhola leliyodetermine ukuthi siyaya ku World Cup noma cha. Manje ke asathi uma uNkulunkulu bekathatha liside ebholeni, eyibeka senkingeni namhla, ngoba labanye bathandaza lokunye, kodwa siyakholwa ngoba ifaith is a substance of things hoped for. Balaleli, siyabonga kakhulu kuthi namhlanje siyaqhubeka sithi khona uNkulunkulu akamlahli umuntu asaphila. Ungadiyekeleli, arise and move forward. Don't udiyekelele uthi isimo siyabhetha noma tinto atihambi kahle, but what we want to assure you ukuthi you have power within you as long as umukele Jesu as Lord and Savior of your life. Namhlanje siyasho ukuthi uma umkholwa uNkulunkulu, he can bring a turnaround kulesimo lobukene naso. Lapha encwadzini yeZenzo chapter 10, uma sibuka evesini lika 38, liyasho lapha ukuthi how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. Mlaleli, leli linamandla leli if ungaliqonzisisa ukuthi indlela leNkulunkulu asebenza ngayo, usebenza ngeligqobo, sebenza ngamandla langaphezulu, hayi amandla emvelo, kepha amandla la faka ianointing. Siyakhuleka manje. Baba, livi lakho liyaphila. Ngiyakhuleka kuphi nakuphi la lifinyelela khona, ngegama lika Jesu, kuba lilethe lushintsho loluvela ezulwini. In Jesus' name I speak supernatural intervention kumlaleli, noma simo bese si hopeless. In Jesus' name you are free. Mlaleli, namhlanje ngifuna ke sibuke leli verse leli besalibuka ku Acts, lapha kukhulunywa khona ngeligqobo leJesu lebekahamba ngalo, ukuthi bekenta tinto letingetulu kwemvelo. La sibona khona ukuthi lugqobo kahle kahle luyintfo noma lingamandla la supernatural. Uma sibuka ngesiGreek, uma sibuka ligama la power and authority, kunomehluko phakathi kwalelo gama, ngoba leli gama lelithi power lisho a dynamos, meaning a dynamite, as ubona uma kudzilitwa ama building lamakhulu. Mlaleli, this is an invisible force lokhona ukuthi ungeke uyibone ngamehlo enyama, but the power is something like a force, like sikhuluma nangefaith. Ifaith, mlaleli, ingamandla longeke wayibona ngamehlo enyama, like Jesus uma khuluma nabafundi bakhe ukuthi uma ningaba nokukholwa okuncane lokungafana nembewu yemdlulamithi, lesihlahla leso kusho ukuthi imbewu yaso ngeke uyibone ngamehlo kahle kahle clearly enyama. Kusebenza kakhulu kathi ama binoculars la khona ukuthi aku extendele isize yalembewu khona kuyibona ngamandla. Uthi then you will do greater things. You will even say, ukhuluma nentsaba lobukene nayo, uthi, "You mountain, be removed and be cast into the sea." Uma ukhuluma nentsaba, mlaleli, it's not literally referring kuleti ntsaba lobukene nato physically, kepha irefera tikwetinkinga longabukene nato or ma challenges lesiba nawo ekuphileni. Lokufuna ukuthi ukwati lokho ukuthi noma inkinga yakho ingabe ingakanani, kepha when you come by faith to God, all things are possible. Don't tell your problems how big it is, but tell your problem how big your God is, ukuze ukhone ukuthi uyinqobe. You see, empilweni, mlaleli, kubalekile ukuthi ube nalento esithi paradigm shift uma ubukene netimo, ngoba uma ukulesimo lokuso uhlala ubhekana nale challenge lo nayo, utoyibona inkulu kunawe. But if ukhuphukele entsabeni ube sewubuka le phansi la uqhamuka khona noma la uhlala khona, uyayibona lendzaba noma lendzawo lokuyo ngale ngalamanye emehlo. Ake ngisho nje, even noma uhamba ngendiza, uma uhamba ngendiza usetulu, letinkinga noma letindodla temabhilidi lesibukana nawo lasivimbelayo singakhona ukubuka khashane, kepha uma uthi nje u-elevator, u-step up, uya ku-another paradigm, in another level, ubona tinto in a different perspective. Even big buildings abukeka amancane. Now uJesu bekanale perspective ngoba yena bekaqonza ekuphileni kwakhe. That is why beka-connecte naNkulunkulu lo phezu konke, lo ane dimension yokubuka timo noma ngabe tinjani ine ngendlela lehlukile, ukuthi ayikho into lengenteki uNkulunkulu. Into leyenta ukuthi ube nenkinga lebonakala kungathi ngeke yashintsha ukulokuthi uyibuka ngemehlo lanjani. Number 1, kubalekile ukuthi wathi kunetimo lonke ukuthi itshintshe ngaphandle kweligqobo. Lolu lesikhuluma ngalo, mlaleli, ngilelivela kuNkulunkulu, a God given anointing lele khona ukuthi iphule tiqalekiso. Ngaba ukuthi udalele emndenini lone curses, leliqobo liyakhona kuvula iminyango levalekile. That anointing ngilena lekhona ukuthi ishintshe simo le bangabe sebaku-write off, bathi you'll never make it. Kodwa ke uma uconnecta to the source, because Jesus is our only source. Now livi laNkulunkulu ke, it is the only basis noma ifoundation, isekelo lasakhele kulo njengebantwana baNkulunkulu. When we come to God, you must believe that God exists, ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ifaith yakheleka phi? Evini likaNkulunkulu. You cannot noma ngeke ube nokukholwa lokususelwa emoyeni. Kukholwa, mlaleli, kumele kwakheleke evini likaNkulunkulu, ngoba lona liyi-promise, lisithembiso, njengoba lisho livi laNkulunkulu kuthi livi laNkulunkulu noma tithembiso taNkulunkulu tinguyebo, amen. Uma ukholwa, uvuma, konke kuyenteka, akukho lokungenteki. Sola liyasho iBhayibheli ukuthi uJesu bekahamba ngeligqobo, ene uphindze uthi ngiyonipha amandla la ngaphezulu kwaloku lengikwentile mina ngisekhona emhlabeni. Uthi we shall do more. I was ngikulenye indzawo lapha ebeach manje, ngenxa ye technology laba isebenze netinto tokuthi ukhona kufloat emandini. Manje ngenda ijoke kulolo munye, ngithi Jesus walked on water, but wena now we are floating on water. We are not just even like walking, but we are floating. Why? Because bantu bakhonile kwenta tinto letiyokhona kumenda umuntu akhone kundlula etintweni leti impossible ngekwemvelo. Mlaleli, ngikhuluma nawe namhlanje ngamandla avela phezulu lowadzingako kuletha a turnaround tikwesimo lobukene naso, tikwesimo impumalanga lebukene naso, noma wherever we are coming from. Singabe sivele ePienaar, singabe sivele eNkomazi, eShuzndal, singabe sivela eBush, noma uvelaphi, ngoba iVoice of Hope siyayibamba even ngaphesheya. Bengingaphesheya ngiyibamba, ngikhona kungena ngayo ngema waves, ngikhona ku receive. Why? It is because it is moving through the waves. So now uma ubambelele evini likaNkulunkulu and uconnectile, into lenkulu ngile connection, ngoba njengoba ngikhuluma nawe manje kunamaphimbo ahamba emoyeni longakhoni kuweva because you are not tuned into that channel. Even in the atmosphere kunama pictures lahambako, lamuvako. You just need ukuthi uconnect ku satellite lo khona ukuthi ukhone kubona lama pictures lamuvako. It's not everything loyibona ngamehlo le existako. Most of the things lo letikhona leti existako ti originate from the invisible world. Ngisho umuntu noma umntwana, umzali noma osifazane uyakhulelwa, uyaconceive in the spirit realm, ambambe lo muntu, ngoba wena usuka eveni lelingabonwa. Most of the things lesibona ngamehlo enyama the originate eveni lelingabonwa. Now the invisible world noma the spiritual world noma live likamoya likhulu kunale live. Leli lesikulo, kungako livi laNkulunkulu liyasitshela ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba out of nothing. Kusho ukuthi kahle kahle leli gama loku-creator is different from the word make. Uma lithi ngesiHebheru Elohim bara, meaning God created, likhuluma nge bring something out of nothing, which means ku-creator into lengadzingi any source. But to make, uma sesibuka Genesis, the first part ikhuluma ngabara, God created heaven and earth, wadala izulu nomhlaba out of his word, wakhuluma. Mara uma sekuyathi kwemuntu uthi, "Let us make man in our own image," that is when God athatha a substance, uthatha umhlaba, uyahlanganisa, uyabumba, uyaphefumulela. Now when you are making something, ngilesikhathi uhlanganisa certain things, njengoba lapha nje ngihleli kunelitafula liyashelela, uyabona ukuthi kuna certain substances lehlanganisiwe, but the source uyothola ukuthi kunetinto etisetshenzisiwe. Kufana nendlu nje uma yakhiwa, mlaleli, uma kubhakwa titini, kususelwa emhlabathini, kufakwa bosamende, you are making, you are not creating, ngoba lento leyo in a original a source la isukela khona. But uma sithi uNkulunkulu creates, uNkulunkulu unelikhono lokwenta into out of nothing, ayende ibe khona. Now why kufanele sikholele kuye? Ngilokuthi yena akahlulwa simo. Abantu bangasho ukuthi isimo sakho manje angeke salunga, but kuNkulunkulu leso simo siyatshintsha. Uma sifunza lapha, uma lithi uJesu wakhula ngeligqobo, uNkulunkulu amgqobile, wahamba wena imisebenzi yamandla, he was not struggling. That is why even ilithando laNkulunkulu kwamanje li-operate emntwini lokholwako, lomukele Jesu, nemuntu longamukeli uJesu, ngoba uma lithi kuJohn 3:16, "For God so loved the world," uNkulunkulu walithanda live waze wanikela ngendvodzana yakhe letelo iyodwa, kuthi lolo kholwa ngiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. You can see ukuthi lithando likaNkulunkulu is not conditional. Alithi God so loved certain people or certain individuals noma amaKristu, kepha wathanda wonke umuntu. Kungayo sithi uNkulunkulu akamlahli umuntu asaphila. Why? Because uma usaphila emhlabeni, you stand a chance to change, you stand a chance to receive eternal life. Kubalulekile ukuthi uma uphila emhlabeni wathi ukuthi uphila under grace, noma ungakamukeli umusa kaNkulunkulu, kepha you still have a chance to bring a turnaround. Kungako uNkulunkulu angeke akujikele, uNkulunkulu angeke akuwrite off, uNkulunkulu angeke akwendele kabi noma akufisele lokubi. It is because of our unbelief leyenta ukuthi sitithole timo tethu tiqakekile lesi sikhathi, ngenxa yetiqalekiso letaboshwa ngabomndeni nabo ngabogogomkhulu basaphila, benda ukuthi impilo ibe matima. Ake ngisho namhlanje ukuthi luthando likaNkulunkulu limi phakade, luthando likaNkulunkulu aliguquki. Kungako uNkulunkulu akacondemni umuntu. uNkulunkulu ulethe Jesu ukuthi abe indlela neqiniso nokuphila, the only way back to God, ukuthi side ngakumukela Jesu. Now la bengikhona khona kunenkolo ledominatako letsite lengaka siyo lele lakithi. Ngaze ngathi la kithi sidlala nangemathuba, ngoba livangeli lishunyelwa mahhala, akuna ukuthi bakurestricta, kepha kuleti tindzawo kukhona lapho livangeli lingatholakali melula. Lesi sikhathi labashumayela livangeli bayahlukunyedwa. Mlaleli, ake ukwati lokho ukuthi leli vangeli lelo litholako manje mahala lita ngamandla kaNkulunkulu, alilimithwa noma yini noma ama barriers, kepha wena unamandla okuthi ulivumele lisebente in your life, litshintshe simo longabe ungena kuso noma ngabe ubukene naso, ukuze uphile the right way. Mlaleli, ngikhuluma nomuntu namhlanje, ngiyacabanga ukuthi bamtshelile ukuthi angeke aphumelele. Lomunye kwenteke bamtshelile ukuthi ubuye emendvweni, ngeke impilo yakhe isaya ngaphambili. Lomunye bamdendile emsebentini, kepha ngikhuluma ngamandla oligqobo, the anointing. Lena le Jesu abe operate ngayo namhlanje, uNkulunkulu uyifakile. As you are listening, there is anointing, there's power lengatshintsha lesimo lokuso. You are not cursed by God. People can curse you, but you have power within you lengenta ukuthi lesimo sakho sitshintshe. Kungenteka kulomndeni lotalelwe kuwo unema curses. I want to assure you, mlaleli, ukuthi you might have been born in a family lengaphumeleli, kepha it is your choice to die under that circumstance, to die poor. You might have been born in an uneducated family, kepha to die uneducated, it is your choice. You have power to turn around your situation. You might have been born emndenini lo ngabe unjanjani, kepha wena uNkulunkulu ukunikete that power, that anointing loyidzingako immediately umukela Jesu. Lithi ubaphe amandla uma sifunda John 1:12. He gave them power to be called children of God. To be a child of God, it is not a normal or a natural into longayithola, kepha kungamandla aNkulunkulu, amandla avela phezulu. Ungavumeli isimo noma ngabe sinjani sikuqinzetele. Ungavumeli ema circumstances noma ngabe anjani akwente ukuthi umukele ukuthi wena uyayifaila. If you have failed, you are not a failure. You have just experienced that. Even bo professor, they failed in one way or the other. Even indiza labayakha, the first abantu labayi-manufacture, yatholakala ukuthi iba nema-challenges, iyacrasha, labanye baze balimala kuyo, but because of the vision behind labantu lebe bayidesigner, they never ba discourage ukuthi bahlulekile, kepha baba nale belief ukuthi they will make it, they will come out with a product le iyoba reliable. Namhlanje tindiza siyatibona tihamba umhlaba wonke, tikhona ku even kumelana nama storms lamakhulu. Why? Ngoba they have been tested, they have gone through challenges, takhona kuthi tindlule kulawo ma challenges. Ake ngisho la before ngiye emthandazweni, kunalomunye lebekenti research, licwaningo, njengoba uma ufundza esikoleni kunabodokotela and so on. Lona ke wathatha ligundwane, walithatha walifaka emandini, ngoba evile ukuthi ligundwane alikwati kuhlamba. Wathatha libhakethi, wavala, waligqumukisela emandini, walibuka, acounta isikhathi, wathi 1 minute, kwathi 2 minute, kuthe uma sekuthi 4 minutes, walibona ligundwane liyastrugglisha ukuthi selifuna kufa manje. What he did, walikhipha lapho kulelo bhakethi, walibeka phansi, waliyekela for 10 minutes ukuthi lidonse umoya. Emva kwaloko walibuyisela, ngoba uyathi ukuthi liyakhona kusustaina 4 minutes lisemandini. Uma libuyisela ligundwane, wabala sikhathi, waqala wathi 1 minute, kwaze kwadlula ku-5 minutes, kwathi uma kuthi 7 minutes, wabona ukuthi now leligundane selitawufa, walikhipha emandini. Now uma sabhala ke achaza kuthi why leligundwane lokuqala lacishe lafa ku-4 minutes, wathi because belingana experience yokungena enkingeni lefana naleyo emandini ivalelo. But the second time, after ukuthi lingenile kule nkinga leyo, labona ukuthi angeke life, laba nelithemba, lathi, "I will not die." La sustaina, la survive, lakhona kumelana nesikhathi lesidze kunalesi lebekufanele ngabe life ngaso. Mlaleli, what have we learned from that? Ukuthi letinye tinto letibulala abantu is not actually the velocity noma amandla noma kungqubuteka kwale ngodi langena kuyo noma kwalesimo, but it's a lack of experience. Uthi uma ngena kule nkinga atitshele ukuthi vele ngafa, but umuntu loke wangena enkingeni athi, "Noma ngile nkinga, ngiyathi ukuthi I will not die, I will survive," abese uba nenkani. Lomunye kuthiwa warola ngesidududu in a valley, waya phansi, wathi bona ukuthi angatiyekela le phansi utawufa, ngoba akekho umuntu atambona lapho. Wathatha lihembe lakhe, watibopha, wakhasa, wakhuphuka intsaba, waze waya endleleni la wathola lisito khona. Mlaleli, uma bambuta lo muntu ukuthi why, wathi, I realized ukuthi uma ngabe ngitiyekelile kulesimo lebe ngikuso, ngabe ngifile, but I had to fight ukuthi ngibe endzaweni lengitawuthola lusito. The power of God ingenelela lapho ke, mlaleli. The anointing of God ingenelela lapho, mlaleli, ulwa nesimo, umelana namandla lobukene nawo obumnyama, lapho umelana nokugula, lapho umelana nenhlupheko, lapho umelana ngisho nebantwana bakho, noma kuthiwa sebadla ama-drugs noma sebenta tino tiphumile endleleni. But when you stand in faith and say, "Lord, I believe ukuthi wena ngeligqobo lwakho lesimo siyoshintsha, ngeke sihlale sinje." Lesi sikhathi ekhaya akusimnanzi, angiphathani kahle, kungaba ngilabashadile, akusimnanzi ekhaya, but I want to say, invite Jesus tonight, because the Bible says wherever Jesus was, things change, noma ngabe bekubhetsa njani, ngoba ligqobo lwakhe belisingamandla, belingahlulwa yilutho. Ngisho noma bambita lapho kunestorm, umkhumbi uqwila, bamvusa, bakhala kuye, it could calm the storm. Lapho afile umntwana kaJairus, bathi babambita, he raised that daughter of Jairus. Nalapho Lazarus afile, he even delayed, kepha when he arrived, when he showed up, things changed. Why? Because he was anointed from above. Mlaleli, kunalo gqobo, uma ungam-invite enhlitweni yakho, umbeke in the center of your heart, things will change in your life because of the power of the anointing that brings visible change. Nalabo lebe bangakuboni noma bangakurecognize, labanye they will even say to you, "Who are you?" whenever you're trying to do something. But when the anointing comes over you, they will change the way they greet you. Instead of saying, "Who are you?" they will say, "How are you?" Because kune power, kune glory over your life leyo letha i-change. Now, mlaleli, ngifuna kusho ukuthi namhlanje lamandla lengikhuluma ngawo angadlulela lapha ku radio, noma ungabeka sandla sakho kule radio. As we pray, there's a change, there's a turnaround. Noma lesifo bebakutshelile ukuthi is a deadly disease, namhlanje siyahamba. Noma ngabe bakuthakathile, mlaleli, there's a power of the anointing that is at work, that is in operation today, leyo tshintsha indlela letinto tenteka ngayo empilweni yakho. As we pray, mlaleli, ngifuna kusho ukuthi there is a turnaround, there's a shift eveni likamoya, kunokushintsha kwetinto ngeanointing kaNkuluNkulu. Uzamile kufuna indlela yokuphila, waqala ibusiness, ayizange iphumelele, but the power of the anointing, uma ungaqala phansi wente the same work lo wayenda kuqala yafeyila, namhlanje I pronounce a success in your business. I pronounce open door in your circumstance, in etimalini takho leti lobo uthi uma utibamba tife noma ti inqiphe imali, kwenteke bayisebentile lebe bayinika wena, every time uthi uyayibamba, even in your account kuhlala kuna minus. But today I want to assure you ukuthi uma uinvite Jesu with his anointing, that anointing is going to bring an increase, iyotshintsha leso simo labe bakhuluma ukuthi uyofa before time. You will never undergo any premature death. Uyophila isikhathi lesibekwe uNkulunkulu uze ubabade amandla akhe. Ngiyaku-invite, ngiyakumema, mlaleli, ukuthi namhlanje invite uNkulunkulu ekhaya lakho, invite uNkulunkulu. Ungumfundi usemusha, in your life you are spending most of your time in social media, but there's nothing you are gaining in life. You need to quantify time, value time and see change, see difference, have progress in your life, so that ubone ukuthi uyapi, ungaphili impilo lengana direction. Namhlanje lomnye ufuna ukuthi aye esikoleni the following year ngoba icareer yakhe ivala ukuthi ekhaya abanawo ema means, ama resources okumisa e-university. Namhlanje there's an anointing. Let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, nangumlaleli uyakukholwa wena kulesimo labukene naso. Ngiyakhuleka egameni lika Jesu, ngamandla avusa uJesu kulabafile, namhlanje there's a turnaround. As, Lord, you said, whoever believes in his heart. And shall confess Jesus as Lord, he shall be saved. Ngipronounce isalvation ephelele empilweni yakhe namhlanje in the name of Jesus. Manje ngiyakhuluma impumelelo, omunye bakhuluma amazwi okungaphumeleli, in the name of Jesus, kusukela namhlanje, whatever you do, it shall prosper. Lokunye labakufake kona emtimbeni ngenxa yobuthakathi, namhlanje ngegama likaJesu ngimelana namandla obumnyama in the name of Jesus. In the spirit realm I come by fire, by force. In Jesus' name, be free, be delivered. I release you from the chains of the enemy. You are coming out of the dungeon, you are coming out of the pit in the name of Jesus. Namhlanje ngipronounce an abundant life. Some cannot sleep well at night, kunetinto etihambe emathayileni. Ngegama likaJesu I come against that spirit. Be free in the name of Jesus. Nothing shall disrupt your sleep ngegama likaJesu. Omunye kuvala iminyango, yonke into athi uyayenda ayiphambili. Namhlanje no more stagnation. From now on we are propelling forward to a higher mark of your calling in the name of Jesus. You are showing up, you are shaping, you are arising to the level where God has positioned you in the name of Jesus. There is no weapon that is formed against you that shall prosper. From now on, you overcome. You are above only, never beneath. In the name of Jesus, I speak increase financially. Timali latibanjwe khona, ngegama likaJesu ngikhuluma ukukhululeka. You are getting out of poverty, we are getting out of oppression, we are getting out of depression. Omunye uqindezelo ngamandla obumnyama, ufuna ukubulawa i-stress. Ngegama likaJesu namhlanje you are getting out of that situation because of the power of the word of God. You will sleep well, you will finish well, you will prosper in Jesus' mighty name. Amen. It is done. Mlaleli, ngifuna kusho ukuthi namhlanje, if you take Jesus at his word when he says, "Believe and all things are possible," it is a done deal. There's no need to doubt because we serve a living God. Hallelujah. Amen and amen.